Baiklah hadirin, sebelum kita menyaksikan persembahan pertama dari Duta Kabupaten Badung, izinkan kami menyampaikan satu bait pantun. Burung terbang dengan sayap, terbang jauh mengelilingi kota. Badung dan Buleleng tampil gagah dan mantap, wujud semangat budaya yang nyata. GKD Badung dan Buleleng, jeg menyala wi. Dan selanjutnya, sebagai persembahan pertama, Duta Kabupaten Badung akan menampilkan Tabuh Nem Lelambatan, Periring Kreasi, Giri Kusuma. Gemah ripah loh jinawi, asing tinandur sarwa mupu, asing inolah sarwa nadi. Ketika rasa menyatu dengan alam sebagai eksistensi, kesadaran akan keberadaan Buana Agung sebagai amertaning gumi, terciptalah jagat kerti. Sebagai ungkapan rasa syukur kepada Sang Maha Pencipta atas anugerah yang telah diberikan terhadap kehidupan serta keberlangsungan semesta ini. Segala bentuk kemudahan telah dicapai dalam meniti sebuah harapan. Giri Kusuma adalah merupakan spirit lokal religius menuju tata tentrem kerta raharja. Sebagai bentuk refleksi dari sebuah euforia akan pencapaian hal tersebut, dituangkan lewat alunan melodi dengan ornamentasi pola ritme dalam sebuah pola garap tabuh nem lelambatan periring kreasi. Dengan penata karawitan, I Wayan Gede Arnawa S.Sn. Penata kostum, Yana Collection. Penasehat, Jero Bendesa Adat Blahkiuh, Perbekel Desa Blahkiuh, Camat Abiansemal. Penanggung jawab, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Listibya Kabupaten Badung, Bupati Badung. Baiklah hadirin, mari kita saksikan. Inilah Tabuh Nem Lelambatan Periring Kreasi Giri Kusuma. Persembahan pertama, sekaa gong Wira Agra Kusuma, Desa Blahkiuh, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Bapak Ibu undangan, pecinta dan pengamat seni yang berbahagia, pendengar setia Pro 4 RRI Budaya Denpasar dan pemirsa Bali TV. Selanjutnya mari kita arahkan pandangan kita ke sisi selatan panggung. Pada malam hari ini, Sekaa Gong Wira Agra Kusuma, Desa Blekiuh, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung, akan mempersembahkan tari kreasi kekebyakran Kekundur. Termanifestasi dari permata gemilang yang memancar dari semesta budaya Desa Blahkiuh. Sebuah karya tari kreasi kekebyakran yang lahir dari nafas jiwa leluhur, yang terinspirasi dari keagungan Hyang Ratu Panji, bersthana megah di Pura Luhur Giri Kusuma. Di dalamnya terformulasi kekuatan cak Desa Blahkiuh dengan vokabuler gerak yang khas dan energi yang membalut tarian ini, menyiratkan nyanyian semesta yang bergetar dari nadi tradisi. Setiap alunan irama dan hentakan cak mengangkat martabat Desa Blahkiuh sebagai benteng spiritual yang terus bersinar di antara denyut zaman. Kekundur bukan sekedar sebuah tari kreasi, tetapi pusaka gerak yang menari dalam gema waktu, menggetarkan bumi dengan irama cak yang terpatri abadi dalam semesta jagat kerthi. Dengan konseptor Dr. I Gusti Made Dharma Putra, S.Sn., M.Sn. Penata tari Komang Jana Arta Suputra, S.Sn. Putu Rian Arya Saputra, S.Sn. Penata karawitan I Wayan Kartika, S.Sn. Ida Bagus Gede Agung Narendra, S.Sn. Dengan penata vokal Ayu Ari Cita Laksmi, S.S. Penasehat Jero Bendesa Adat Blahkiuh, Perbekel Desa Blahkiuh, dan Camat Abiansemal. Kostum Cipta Karsa Pancer Langit. Properti Waras Tim Gobog. Dengan penanggung jawab Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Listibya Kabupaten Badung, Bupati Badung. Baiklah hadirin, mari kita sambut persembahan dari Sekaa Gong Wira Agra Kusuma, Desa Blahkiuh, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Dan inilah tari kreasi kekebyakran Kekundur. Selamat menyaksikan. Thank you. Bapak Ibu hadirin para pecinta seni yang berbahagia, serta pendengar setia Pro 4 Budaya RRI Denpasar. Sebagai persembahan pamungkas dari Sekaa Gong Wira Agra Kusuma, Duta Kabupaten Badung, di mana seni, budaya, dan semangat berkesenian bersatu dalam harmoni agung. Sebuah keindahan nada dan gerak dari generasi pewaris budaya Bali dengan menampilkan fragmen tari Sabda Prawara. Di balik gemerlap kejayaan dan harum mahkota, menyala bara yang tak kasat mata. Bara dari hasrat, duka yang bisu, dan ambisi yang menjerat. Ketika cinta bersimpuh pada altar politik, bukan restu yang datang, melainkan petaka bertuah. Endi rug Singasari, rug ayunan. Endi rug ayunan, rug Singasari. Sabda yang lahir dari bayang-bayang kekuasaan itu tak sekedar gema, melainkan gelegar yang menggetarkan langit batin dan meruntuhkan dinding keyakinan. Sabda Prawara adalah kisah tentang jiwa yang diuji di persimpangan. Ketika Dharma menjadi pelita dalam gulita dan spiritualitas menjelma menjadi senjata dalam perang batin. Ketika pusaka suci terangkat dan mantra sakral menggema, medan laga pun berubah menjadi altar pengorbanan. Sabda Prawara di ujung lidah raja, takdir berbelok arah. Konseptor, Dr. I Gusti Made Dharma Putra, S.Sn., M.Sn. Penata tari, Ida Bagus Yodi Haris Chandra, S.Sn. Kadek Karunia Arta, S.Sn. Penata karawitan, I Wayan Mulyadi, S.Sn., M.Sn. Dengan penata vokal, Ayu Ari Cita Laksmi, S.S. Dalang, Dr. I Gusti Made Dharma Putra, S.Sn., M.Sn. Penasehat, Jero Bendesa Adat Blahkiuh, Perbekel Blahkiuh, Camat Abiansemal. Dengan kostum dari Cipta Karsa Pancer Langit. Properti Namaste Dekorasi, Nusa Wandagi, Waras Tim Gobok. Dengan penanggung jawab Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Listibya Kabupaten Badung, Bupati Badung. Hadirin, inilah fragmen tari Sabda Prawara, persembahan pamungkas dari Sekaa Gong Wira Agra Kusuma, Desa Blahkiuh, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Kesamuakena manusanira Paduka Batara. Angurik sari-sarining tatwa carita. Uriwus amuja Sang Hyang. Singasari. Panjak sami maring puri sami pada subakti. I Gusti Agung Singasari tegep ngamong rajaniti makawinan landuh ikanang negari. Rahayu jagat mangké kapanggih sukarti. Nanging ring ati Sang Prabu. Yadiastun Ida, I Gusti Agung Singasari tegep madep nada. Yéning maos indik okan Idané, Gusti Kayu Mas, pastika luluh lebur, pastika luluh lebur. Takut pisan I Gusti Agung Singasari mapasakan sareng okan Idané, Gusti Kayu Mas. Adi kasiratin Tirta Amerta, asta pungku geni anglayang Gusti Agung Singasari. Sayuwakti gargita pisan ingakin okan Ida. Sayan-sayan duur, sayan-sayan alis tuayu pariguna kawéntenan Gusti Ayu Mas. Cening Ayu Mas sayang. Dening déwa ngalih anaké buka aji cening. Mapan kapitresnan aji marep tekén déwa. Kadi asapunika wecanan Gusti Agung Singasari ring okan Ida. Aji, bang yang titiang sirep di pabenen ajiné, Aji. Yéning kadi asapunika pawecanan Anaké alit, Kristu Ayu. Sira sané nénten luluh lebur. Takut pisan jagi mapasahan ring Cening Ayu Mas. Terasa putih di gelis alité manadian. Kadropan antuk titiang nyeritayang. Sané mangkin sampun sayan-sayan duur, sayan-sayan teka kawéntenan Gusti Ayu Mas. Kadi sekaré apang majenar sayuwakti. Waluya Sang Hyang Semar Ratih yén inggih gamayang titiang kawéntenan Gusti Ayu Mas. Nanging, ari kalaning punika, rauh Gusti Ngurah Oka saking Puri Ayunan. Rauh ka Kedatuan Singasari, wantah jagi maminit Gusti Ayu Mas. Kelih né mangkin ijani, gelis timbak yukti sampun manadi. Nanging sapangrauh Gusti Ngurah Oka ring Kedatuan Singasari, makawinan linglung pisan Gusti Agung Singasari. Duaning takut pisan Gusti Ayu Mas. Ningali Ida Gusti Singasari. Sabda Parawara. Naca tija kunang carita. Caritayang titiang mangkin ring Kedatuan Puri Agung Singasari. Sané tumut kawéntenannyané wantah alas Maduragama. Rauh wadwa saking Kawiyapura. Nika sané makawinan kawéntenan Puri Singasari sakadi asapunika. Kahatin becik saha ngulangunin pisan. Pilih-pilih wakti para wadwa ring Singasari, ring kawéntenan Priangan. Lukur Giri Kusuma sané ngamertanin, sané setata ngicénin kamerta ring kawéntenan Puri Singasari. Singasari. Tanpa samandana rauh Ida I Gusti Agung Putu Cokorda Sakti Belambangan, pacek tedung jagat Puri Agung Kawiyapurane kiniring carakanira. Nanging sapangrauh Ida Cokorda nenten wenten sane nguningang ring kedatuan Singasari. Duaning kantun obek makingkin upacara mapasupati ring Pura Luhur Giri Kusuma. Sadakalaning punika, linglung Ida Cokorda lumihan kawentenan waduane nenten ngurungin ngawuluhin ring kawentenan Ida Cokorda. Pada anglerek-lerek anikel sirat maya sira. Sadakalaning punika, saking doh Gusti Ayu Mas anampeki sang tamiu sane rauh ring kedatuan Singasari, duaning abra pisan busananipun. Tumuli raris katampekin antuk Gusti Ayu Mas. Gargita Ida Cokorda lumihan ring kahananinira Gusti Ayu Mas dahating daha. Tumuli raris sapangrauh Ida Cokorda nenten ja wenten tios jaga ngruruh putun Idane ring Singasari. Raris katur antuk Gusti Ayu Mas kawentenan I Aji rika ring kerta pagusanane. Lumaku sira Cokorda ring kerta pagusana Singasari. Kagiat watek wadua oyeng Singasari. Tumut kagiat sira Gusti Agung Singasari. Raris nunas pangampura sira Gusti Singasari. Raris matur kawentenan para wadua ring Singasari nenten ja wenten tios. Jaga nabdabang upacara mapasupati. Duaning miragi orti rika ring Puri Payangan sane kawau antuk Ida Gusti Ngurah Pacung. Jaga kagempur antuk mesah saking kuliah sane kawau antuk Cokorda Anom. Nika sane mawinan ring Singasari ajaga-jaga nunas ica ring Pura Luhur Giri Kusuma. Pamugia ring Ratu Panji. Pada anunggalaken kayu sabda idep dwisa. Matur gama saupacaraning Pasupati oyeng Pura Luhur Giri Kusuma. Nanging sapangrauh Ida Cokorda nenten ja wenten tios. Jaga ngetilin pawecana. Wecanan Idane dahatin pingit pisan. Ingetang pepesen Ajine. Moksa sira Gusti Agung Singasari. Tios caritayang titiang mangkin ring Taman Asri, Kedatuan Puri Agung Singasari. Kawentenan Lelah manah maring ati. Manunggaling geni semara, capu sujati mahurip, limbakang pajalan tresnané, macumbu mapadu rasa. Yéning maosang indik sangkan uluk kasemaran sayuwakti, nénten prasida antuk titiang midartayang. Pastika ngulang uning pisan. Tan pawates, tan patanggu, titiang nyritayang kawéntenan sang kalih sané kaliput Sang Hyang Semara Rati. Yéning sampun kaiket benang-benang tresna, nglilit sahananing rasa. Sayuwakti, sayuwakti tan sida titiang midartayang malih. Sané mangkin sampun nganjek masa grahasta asrama kang pinerih pacepukang Puri Agung Singasari kasarengin Puri Ayunan, lamakané sida manadi pacepukaning mahutama. Para wadwa Oyeng Singasari saur manuk mipidabdabin kawéntenan upacara manusa yadnyané. Nanging rikalaning punika raris kawéntenan Gusti Agung Singasari sané kabayang-bayang antuk wecanan Ida Cokorda. Dahadin bingung, dahadin linglung. Tan sida jenek kalinganing aturu. Sangkané antuk wecanan Ida Cokorda. Wecanan Ida Cokorda nénten ja wénten tios. Rauh ka Puri Singasari wantah jaga maminget, maminget kawéntenan Gusti Ayu Mas. Jaga pinaka tetamun. Agung Singasari sané jagating linglung, sané jagating takut pisan kawéntenan. Cening. Tekalin Aji, Cening. Rikalaning punika raris sira Gusti Ngurah Oka lumihat ring kakananira. Aji, sayuwakti tan kuasa anerbé budi sira Gusti Agung Singasari. Nanging upacara manusa yadnya kangké nelar kéwala mabéda ikanak cina. Sané makawinan wit yudané, wacanan Ida Cokorda, nira kayunan ruk Singasari, nira Singasari ruk kayunan. Dadi asal punika wacanan Ida Cokorda. Nanging rikalaning yuda, nénten wénten sané kasor, nénten wénten sané jaya. Nanging rikalaning punika, Gusti Ayu Mas nanampeki. Cening, Cening Ayu Mas. Cening cocok Cening. Pak, si Gusti Singasari. Kalané punika, Sumécan Giri Kusuma. Kang Hyang Ratu Panji Datanarmani. Kawinan Walur. Katibaning lara, katibaning lara, saisining Singasari. Sayuwakti tan kuasa anerbé budi sira Gusti Agung Singasari. Nyingakin okan Idané Gusti Ayu Mas sané sayan-sayan sedih, sayan-sayan sedih tingking. Kadi asapunika taler manah Gusti Ngurah. Nanging rikalaning punika, Gusti Agung Singasari Jaga nglanturang, nglanturang upacara ngianang okan Idané. Duaning Ida sayang, Ida sayang ring Gusti Ayu Mas. Nyanak pamargin Ida Cokorda makawinan duka Ida Cokorda. Yén nénten pasuécan Pura Luhur Giri Kusuma, pasuécan Hyang Hyanging Ratu Panji, nika makawinan mabisama sira. Uduh, rengenaken mangké kita wadua Singasari. Tekaping adnyana wisik ring Hyang Hyanging Semah luhuring Giri Kusuma. Yan tan mangku kéwuh satuwuh-tuwuh. Suratira Dharma Raksaking Praja.